Коронавирусы ныхмӕ прививкӕ скӕнынмӕ чи ӕрбацӕуы, уыдоны нымӕц Цӕгат Ирыстоны рӕзы. Прививкӕкӕнӕн пункты сӕвзӕры рад дӕр. Зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуы цыппӕрӕм поликлиникӕйы вакцинаци ацӕуын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц дыууӕ къуырийы размӕ абаргӕйӕ дыууӕ хатты фӕфылдӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Дзӕуджыхъӕуы цыппӕрӕм поликлиникӕмӕ вакцинаци ацӕуынмӕ рады лӕууы 30 адӕймагӕй фылдӕр. Стӕмтӕй уӕлдай иууылдӕр ӕрбацыдысты препараты фыццаг компонент скӕнынмӕ. Георгий Быстров у пенсиисӕг, цӕуы йыл 70 азы. Зымӕджы вирусы аххосӕй йе нӕниздзинад фӕцудыдта, иммунитет фӕлӕмӕгъдӕр. Уымӕ гӕсгӕ ацы хатт барвӕндонӕй сфӕнд кодта прививкӕ скӕнын. Привиться надо обязательно, потому что Уже это длится долго, уже знакомых нет, родственников нет, которые ушли от этой заразной болезни, от нее, ну, в наше время пока она будет с нами идти рядом. Друзей заставляем, всех уговариваем, чтобы они сделали прививки. Потому что своих близких это касалось. Инъекци скӕныны размӕ уал пациентмӕ ӕркӕсы терапевт. Вакцинӕ ма скӕнынӕн аххосӕгтӕ куы нӕ разыны, уӕд адӕймаджы арвитынц прививкӕмӕ. Кӕд Цӕгат Ирыстоны вакцинаци афӕдзӕй фылдӕр цӕуы, уӕддӕр бирӕтӕ тӕрсынц уӕззау фӕстиуджытӕй. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ, пациенттӕн тас ницӕмӕй у. Никакую панику, все будет хорошо у вас, это вас защитит от современной болезни COVID-19. Температура разная у всех может быть. У кого 38, у кого 38,5 и так далее. Может и не быть. Да? Может и не быть, да. У всех организм срабатывает по-разному. Медиктӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕнӕмӕнг вакцинацийы фӕтк куы сфидар, уӕдӕй фӕстӕмӕ укол скӕнынмӕ фылдӕр адӕм цӕуын райдыдта. Адӕм цӕуынц дзӕбӕхӕй ӕмӕ бирӕ адӕм нӕм цӕуы ӕртӕккӕ. Вакцинӕ кӕнынц, баууӕндыдысты йыл ӕмӕ се нӕниздзинад сӕхи къухтимӕ адӕм уый тыххӕй цӕуынц. вакцинӕ кӕнынмӕ. Абоны бонмӕ цыппӕрӕм поликлиникӕйы вакцинӕйы фыццаг компонент скодтой 27 162 адӕймаджы. Медицинон уагдоны фадат ис хуымӕтӕг гриппы ныхмӕ прививкӕ скӕнын дӕр. Ӕнӕмӕнг ууыл дыууӕ вакцинӕйы хсӕн хъуамӕ рацӕуа мӕй. Брытъиаты Феликс, Гӕтӕгты Сабинӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.